pemukiman aja ya lur. Sebenarnya dekat rumah lur. Spotnya tuh nggak jauh dari rumah. Di sini juga masih ada lur burung uncal merah. Oke, halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi lur bersama saya Vicky Hunter. Mudah-mudahan saya dan sahabat semuanya selalu diberikan kesehatan dan kelancaran dan dimurahkan rezekinya tentunya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pokoknya sementing waras di lur. Waras itu adalah utama. Rezeki kita bisa cari. Oke. Hari ini ada kesempatan untuk hunting lur. Seperti biasa itu nyari bajing kelapa lur. Cuman sini spot ada dua macam, ada spot bajing sama burung uncal atau duo. Oke, mudah-mudahan nanti ada poin lur. Ikutin terus video kami, jangan lupa like, komen, dan subscribe lur. Mantap, salam satu laras, let's go hunting, semangat. Ini spotnya lur, kebun kelapa. Kelapa tuh rusak banget, asli, kelapa pada rusak. Ini saya cari pelakunya. Ternyata burung uncal merah tuh masih banyak di sini lur. Asli, giliran saya shot satu tuh yang terbang banyak. Aduh. Mantap lur, uncal merah. Jos, telak sekali lur, mantap. Kelapa tuh habis lur, digulung semua tuh. Lagi kelocotan di sini lur. Mana ya? Di sini.
perusak kelapa lur. Ternyata masih di atas. Mantap sekali lur. Headshot lur. Aduh lah, mantap. Oke, mantap bulu. Aduh. Ini udah dapat 2 poin. Alhamdulillah. Kita lanjut. Mending semangat sedulur. Oke. Asli lur, door block. Masih hidup. Come on.